N sta ben konta nhos un stória. Un stória di un mudjer ku 3 fidju. Sin, un mudjer ku 3 fidju. Bu debe sta ta pergunta undi pai? Pai, pai da kósta kantu relason tirmina i oji el ta vive ku novu família. Mudjer fika el sô ku 3 fidju sen ajuda. Pai, pai fla pa mudjer da-l baxu ki é pa el kontinua ta djuda. Mas mudjer ka kai na es injúria. El fla ma pa si fidju el ta luta. Undi ka ten amor, ka meste prazer ki é pa dinheru djunta. Mudjer ta daba tudu. E ta daba tudu pa voltaba la na prinsipiu, mas tenpu, tenpu ka ta pirmiti isu. I nen el e ka ta muda si prinsipiu. E kria na un familia umildi, sen rikursu, mas ku txeu amor i virtudi. Si filha más grandi ten 17 anu i prósimu anu el ta tirmina liseu. El fla ma si si atxa bolsa ma el ta bai universidadi. El ten txeu sonhus, mas é difísil realiza sonhus ó ku ta vive na meiu difikuldadi. Mamá! Mamá da-m dinheru ma kunpra pensu. Fidju, N ka ten dinheru, ma N ten pensu na ladu kama. Ba panha. Jane dja sabe ma situason sta difísil, mas na si kabésa sta un dilema inda más konplikadu. E poi mon na bolsu, e tra un karton Un karton di un sinhor ki da-l ki fla-l ma pa e konsigi dinheru ta dipende del. Sin. Será ki Jane ta ser más un vítima di prostituison? Se fidju di 15 anu reprova anu pasadu. Mas kuza ki mai ka sabe é ki e ta panka aula ki pa e ba laba karu. I senpri ki e ta volta pa kaza, E ta orienta si mai, Fidju, ken ki dau dinheru? Mamá, É nha madrinha ki dan. Nton toma bu bai kunpra arros i si troku resta, traze fós. Konplikadu, pesoal. Ariana é se fidju más novu. Inda inda é un bebé. El ta gatinha pa tudu ladu. Se pai ka konxe-l. El dexa-l na bariga se mai. Na altura, se mai pensa na faze abortu. Se mai pensa na faze abortu, pesoal. Mas el fla ma kulpa é ka di sel. Ma kulpa é ka di sel. Kulpa é ka di sel. N ka sa konsigi kontinua storia.